Ngapa mpok lo? Lu biasa, Cang, itu. Telepon apaan telepon? Iya, Cang. Ini kemarin apa? Mpok Tiwi nelponin saya itu. Ngapa mpok lo? Ya segala apa baik diomongin gitu tentang Encang, katanya segala suruh jagain lah, suruh masakin anu lah segala macem. Lah, ilo kan badan gede begini pakai dijagain. Ya kan? Saya bingung emang ada apa sih, Cang? Ada apaan gitu? Lah Kok kagak ada tiba-tiba nyerocos baik? apa-apa. Lah mpok lo emang negatif thinking baik sama gua. Lah gua mah kagak macem-macem. Lah kagak macam-macam, ngapa bisa begitu nyerocosnya udah kayak inian apa? Emang nitip brus-brus. apa aja nyerocosnya? Ya dia bilang segala jagain terus. Itu abang lu matanya juga jagain. Ngapa mata gua Kalau siwar? ngeliat wadong suka anu, suka mimisan katanya. Eh, ngeliat waduh mimisan, mana ada laki ngeliat waduh mimisan. Ah, ada bayar. Lagi apa mulanya, Cang? Soalnya saya kan Oh. tahu banget bos saya gini. Orangnya tuh nggak bakal yang namanya curigaan kalau nggak pernah ada kejadian sesuatu gitu. Kemarin empok lo bilang ke gua, Iya. katanya ada tetangga baru, Tetangga jande, demplon, putih, khawatir banget dia. Lah gua bilang, lu mikirin orang, laki lu pikirin. Kagak bang, gua kan takut abang ntar kegode. Emang siapa sih tetangga kita yang baru? Janda bang, anak satu, malah cakep banget katanya demplon. Gimana saya kagak bunda bang, masa Allah. Abang kalau denger apa-apa janda-janda begitu sih ekspresinya. Ya, Tiwi. Emang abang hatinya niat jelek nih, niatnya busuk sama saya. Kagak Tiwi, lah namanya tetangga kan kita kudu silaturahmi. Lah kalau ketemu ditegur. Lu mah ganti tinggi mulu. Jangan gitu ya bang. Kagak. Bener bang. Bener. Kalau Lu cuma di hati udah. Saya kan mikirin baik bang. Lah orang lu pikirin, laki lu pikirin. Orang lu Tapi pikirin. abang takutnya bang apa dia pulang haji kemana-mana, belok-belok ke rumah dia, lewat sengaja lewat rumah dia pengen ngeliatin dia, terus dia nyapu, dia apa? Gua udah yakinin sama Tiwi, Wi. Lu cuman atuh di hati gua. Iya. Cuman kan begini gua bilang. Gua bilang kalau kita ada tetangga yang perlu susah minta bantu kita tolong. Kalau Iya. kagak tuh kita berabe dosa kita. Tapi nggak kudu janda, Cang. Nah. Nah, dia kan tetangganya kebetulan jande nggak lama dia datang rumah. Terus? Om lagi beberes. Datang ngobrol, kita terima. Namanya Nora. Ya ngobrol, udah ngobrol, dia bilang, tiba-tiba perabotan jatuh, beduak, beduk, bedak, beduk. Nah itu biasa ada. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa nih? Kenalin, saya Nora, tetangga baru di depan, Bang. Tetangga baru yang? Di pojok kanan depan. Oh iya. Mari, Bang. Iya. Aduh. Tadi siapa namanya? Nora, Bang. Oh, Nora. Tetangga yang baru. Yang di depan. Oh, pantesan tadi pagi bini gua informasi, Bang, katanya ada tetangga baru gitu. Cuman dia nggak tahu namanya siapa. Itu siapa, Bang? Wah, pakai perabotan jatuh kucing. Bus, kucing. Ada jadi takut, Bang. Enggak, emang di rumah saya begitu. Oh, gitu ya. Kenapa sih? Ya udah, kalau gitu. Enggak apa-apa. Dengar-dengar katanya tinggal sendiri. Iya, Bang. Oh, ya hati-hati aja lah kemarin. Iya, bentar. Ngapain? Lagi tamu. Gitu aja ya. Ya udah kalau bentar deh gini aja. Nah, kalau ada perlu apa-apa, abang kesana deh. Oh, Ya. makasih ya, Bang. Iya. Ditunggu ya, Bang. Iya. Ada permisi. Orangnya kan takut mungkin dia kagak biasa kali ya. Iya kali. Nah akhirnya pamit dah, cuma aneh bilang belum pamit. Gini dah Nor, kalau lu ada susah-susah bilang sama gua bantuin sebagai tangga gitu. Terus? Nggak lama manggil lagi tuh mpok lu, gua samperin. Wah, digragot pipi gua, muka gua buset dah. Gua bilang. Ah. Nah, Punya bini. Cemburuan mulu. Enak kan bang? Pada bengol begitu, pada bengol muka enak. Enak bang. Agak. Katanya kegembung sama janda-janda begitu. Katanya abang pernah janda-janda sama dia. Lah, Kalau dia- kagak sudi sama saya bang, Lah, kenapa saya ke rumah orang tua saya? Lah, dia- Tahu bodoh amat. Dah. Nah, Lagi Cang, emang pok saya itu kurang apa sih Cang, ya kan? Udah demplon, udah gede, mulut juga gede kalau ngomong, ya kan segala Empok lu. cocos. Empok lu kurangnya kagak bisa nahan makan, ngomong doang. Ragas mulu kalau makan. Set. Nah, besoknya gua ada acara. Dia ada kondangan. Nah, gua kan kagak bisa nganter dia kondangan. Ya, Bang? Nah, gua pas ada acara, gua duluan pulang. Nggak sengaja gua lewat rumahnya Nora. Udah mampir tuh gua. Mana gua pakai jas lagi kan, habis acara mampir gua, dah mampir. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bang Tawa. Nora, apa kabar? Baik. Baik. Bang Tawa, Ya. masuk ya. Ah, iya. Makasih. banget. Iya, makasih. Ngobrolnya baru ngobrol-ngobrol bangsa 5-10 menit dah. Empok lu datang. Ngendusin dia. Wah, lah dia ngeliat mobil gua. Oh. Mobil gua main labrak aja tuh. Sampai besek buat gua makan di bawah dibanting, buset dah gua bilang. Makanan dibanting, rosak. Digedor meja gua. Lah, gua Mana orangnya ini ya? Pantes nggak mau nganterin gua kondangan nih orang nih. Bang, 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 bang. Oh, jadi lu di sini adanya lu. Kalau gua bawain berkat tuh buat pemadam. Apa baik kita beli gua bukan gimana ke janda lu? Lu jelasin ke gua, lu jelasin ke gua, bang. Lu ngapain ini? Ah, gua bilang gua jelasin, kagak mau gua jelasin. Gua kata ini gua kunjungan balasan. Iya, dia mah kagak ngerti dah. Kunjungan balasan kagak ngerti. Kagak sampai ya. Nah, dia bilang kebetulan lagi juga pompenya rusak, minta bantuin. Cuma kan aneh belum sempet bantu, no, kagak bawa perabotan. Iya. Ya kan? Dusangur macam-macam, jas sudah dibuka, ringat katanya. Lah, digeret gua kayak kambing. Gua geret keluar. Kagak, pulang, pulang, pulang. Jadi betah udah di sini lu. Nora, maaf ya. Pulang, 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 pulang. Iya. Pulang, bang, lu pulang, Iya, pulang. iya. Emang lu kagak seneng Sabar ya, Ti, sabar. Udah, lu pulang. Deset dah, Eh, lu nonton mah. dekat-dekat, nonton dekat-dekat. Negatif mulu lu. Pulang, pulang. Kalau Gua digeret keluar. Biar Gua bilang, "Ger, mana pompanya yang rusak?" Begitu katanya. Si Pak Polo ke Dewi. Gua bilang, lah pompanya di dalam belum gua apa-apain, lu udah datang, gua bilang gitu. Ada keran di depannya. Keran. Nih, kerannya macet apa kagak orang? Gua bilang, lah gua agak tahu, gua bilangnya macet. Habis kan katanya pompanya macet kata orang. Ntar lu, ntar lu. Iya. Lu pompa lu yang kata lu macet mana? Di dalam. Mana pompa lu benerin? Gua mau betulin tadi. Mau gua sempet betulin masih mampet, lu datang. Belum sempet Enggak, kelar. emang lu goroh. Lah. Ini pompa nih. Ini sama nggak sama lu di dalam? Sama nggak? Sama lah pompa lah. Cek. Tunggu sini. Iya. Lu kalau nih hidup Mampet, lu. Kesian coba lu. muka lu ntar lu. Ini nggak. Bang, bang. Ya Pak Cang, kita mah sebagai adik biar gimana-gimana gitu juga nggak pengen namanya rumah tangga empok kita gimana-gimana gitu ya. Rumah tangga kagak ada apa-apa lagi bikin Lagi ribut Cang. dewek. Lagi Cang emang kalau kawin lagi masih kuat nanjak. Gua mah kagak kepikiran kawin lagi. Yang mau sama gua mah banyak. Iya. Terus kalau soal nanjak mah gua mah gigi 1, gigi 2, gigi 3 masih kuat nanjak. Cuma gini. Gua merasa gua kagak bisa bikin orang kagak bisa adil. Ya. Lah, kalau kagak mah banyak yang doyan demen sama gua masih banyak. Ngeliat apanya gitu lah. Gua kan dari muda emang udah ganteng terus. Bujuk buset. Lah, maaf Cang, keluarga aja nih kalau nggak ngeliat Haji Anom nih, nggak ngeliat keluarga Haji Anom, Cang kagak bakal diterima sama kita. Masa Tiwi ngawinin gua karena baba gua. Lah. Lah gua emang dari mudanya ganteng terus. Gua kan dulu kagak gendut seperti ini. Iya. Gua mau ganteng, penjago-jago, lari gua kenceng, ilmu gua encer, wah semuanya. Itu. Gitu. Empok lu yang beruntung dapet gua. Bener. Sekarang Lu beruntung dapet abang gua. Lah sekarang gini Cang, ini semua keluarga udah pada nungguin Cang. Ya kita telepon. Pada nungguin, pada ngancem segala macem. Kenapa sih pakai ngancem-ngancem? Makanya. Curiganya apa? Nah lu kan ketemu gua nih di hotel, ada apaan? Kagak ada apa-apa, gua dewek aja di hotel. Lah kan pagi nggak ada apa-apa lah, kalau malam siapa yang tahu? Nah. Gimana tempayan? Lu aja kesini malam ngeronda di depan pintu noh. Kosan sih. Ronda lu bisa. Ya udah, biar adil saya pengen dengar sendiri langsung Kita telepon, kita telepon, dari telepon, Tiwi telepon, langsung. telepon.